Angku malin, kangku ju sambah ditibukan. Tantangan sambah menyambah kok kurang tarati jo mojelih kok kurang lelo nan jo sopan erila jo maaf ambo minta jo bana angku malin namu jalang. Sungguh pun katampe angku malin surang ambo mantakan pasambahan jo penitahan, tapi nama jadi tujuan jo mokasi ambo bana yulah kabake angku nini mama urang gadang basa batuah. Pisau sirawi ulu sunsang sarung nyo tarih kayu jati ulu nyo pangka kayu kamai diambil para cik buah. Sabananyo takui gumanta ambo memilang pangulu banyak nan sati tuanku banyak nan keramai ranggadang banyak nan batuah. Kasah atok kasah biluka kasah batampi alah tahampai di sandaran. Indakkan dia tok di bilanggala nan selirik duduk di tepi saidaran madok di tengah jus sambah ambuan jong tinggi. Kemudian nan daripada itu nak salangkok ganok juulah salam sambah ambo kabake silang nama pangka karajonan bapokok. Siala orang nan maico menuhun menanai meletakkan pekerajaan di atas rumah bayi enanku. Kajirek tabang ramu-ramu hinggok mencakam lidi saga rabah babego jo bayangan. Kok kete indak disabut namo kok gadang indakkan dipanggilkan gala jo sambah sajo ambo muliakan. Ujung pasambahan kabake beliau angku malin. Assalamualaikum kasah saijah salangkari pucuk sitawa gumbayan batang cimpago orang patahkan. Adat limbago di nagari tuah pidato dipersembahkan. Talatak puntiang di ulu di bawah kumpalan taji asa rundiang nan dahulu tigo limbago nan terjadi. Partamo sembah menyembah nan kadua sirih jo pinang nan katigo baso jo basi. Sembah menyembah di dalam adat tali batali undang-undang tasabui di mulut manih tapakai di baso bayat. Mului manih pangarang baso budi bayak tali pikatan kini talatak di hadapan nan basamu carano urang namukan. Lorong carano ko katangah iulah carano pulang pai dari sialek konan datang. Dari pangka lalu kau juang talayuk ke tengah-tengah talewa kamungku rapek kini talatak di mungku angku malin. Jikok dilihat dipandangi, Allah barisi kelengkapan iyo limo nan bak bilangan jari ajaran adat basan disarak kaganti kapalo baso jo basi. Apalah jenis kelengkapan? Pertamo sirih nan kadua pinang nan katigo gambia nan kampek sadah nan kalimo cukui juti makaunya. Jikok dikaji di kanang-kanang, lorong kapado isinyo tantu mengandung makna jo kiasan. Tasabui limo dalam pituah rajo nan baduo kabakeh segalo pangulu di nagari. Pituah bakiasan isi carano Allah bakabe arek bau bu mati. Jikok dikaji kiasan sirih, tasabui dalam bidaran raso jo pareso raso dibau naik pareso dibau turun itulah budi dengan malu. Artinya nang kacik dikasihani nan tua dihormati samogadang lawan bayu. Nan panjang jan malindih nan gadang jan malindo bajalan di ujung kari basilik di pangka padang. Anak ikan dimakan ikan gadang ditabe erang tangiri. Ameh bukan perak pun bukan budi sakete erang haragoi. Kuak kunun kiasan pinang iaitunya tuah sakato. Nenek moyang nan baduo dua kato membuat barih jubala beh bulik tuah lah sakato nak tantu ujung jobate. Sakato lahia jo batin sesuai mulik jo hati si kulit umpamula hia ganggaman arek pagangan tagwa. Ko barek samu dipiku dengan samu dijinjang iyo sakabek nan bak lidih nyato serumpun nan bak sarik salubang nan bak tabu elok saikik nan bak sirih. Kok kunun kiasan gambi bule aye kapambuluh bule kato kamu fakat batolan mangko bajalan bamu fakat mangko bakato. Kateh nyato sapucuk ke bawah nyato baure. Duduk surang maraso sampi duduk bersama balapang-lapang kato surang dibulati kato bersama dipayukan. Nan tambang makanan lantak nan tak kurang makanan kunci bule rundiang dinan banyak bule kato balai gabun. Ada ngapulolah kiasan sadah. Kiasan nan tak kandung di dalamnya ba'alemu jo bapaham bawujud bamakrifat yakin tawakal kepada Allah. Iman tak boleh haratak kamudi tak boleh patah patagwa iman jo tauhid jo istiqamah. Arti mana kuek-kuek pagangan iman rajin-rajin malah beribadah tingkatkan takwa menyembah Allah. Karajokan perintah hentikan larangan nak selamat dunia jo akhirat. Tali agangmo ganggam arek sama su hidup di alam ko dek satali dunia jo akhirat samu dipakai kaduanya. Ayo manyong kumalin. Ba apulo kiasan timbakau. Katu adat katu umpamu katu adat katu kiasan dalam adatnya tu basuo petatah pititihnya tu mengatakan. Gumalo mudiak kahulu mati disembaikan tilan kane anak bada balang. Pusaku nenek moyang dahulu lai baganggam bakanakan kini menjadi undang-undang. Apa bunyi undang-undangnya?
bakato bana mahukum adia menimbang samo barek mamaik tantang barih mangarek tantang uku. Artinya bana kok rusuh yo baja puik tagamang bajawe hanyut nyatu bapintasi tarapuang nyatu bakai. Kok nyampang tumbuh kusik bulu paruh kunjong menyelesaikan kusik banang dicari ujung jo pangka kusik sarang timpu api menyudahi. Mako iyo basu nambak kian. Tentu indak boleh bapihak-pihak, indak boleh batikam kiri lurih bana dipacik sungguh. Ditimbang dia kabudi dipikir raso jo pareso dibanding jo nyawa badan. Lah mudo rumpun pinago babungo mangko babuah, itulah kiasan isi cerano indak kandapek kitu baubah. Itulah yang dikatakan katu pusako katu pituah rajonan baduo pagangan manti juru balang serta tahu cadik pandai. Aliran adat nan sabatang, aliran sarak nan sabarih cadik tabali jua manah bagantuang naik bagantuang turun manurun sampai ka kitu. Sakali turun haranam sumbang turun ka bumi kitu silam tata bua kalangi kitu sigai tibu di adat kitu tumpang tibu di sarak kitu amalkan sadang diundang kitu pakai. Abadi nan kini yang kumalin. Adek aluih menantang bana adek lurih tujuan katu ibarat saluang puleangok titian aye pulongan asok yunan dari nenek mama. Anaknya sampai tujuan jumu kasih uji ju paham naknyo jaleh sadang katiku bunga kambang. Tanam lah sirih tanam laudang tanam karakuk di halaman cabik sirih katuk lah pinang ambil lah rokok paminan tangan. Segitu sampaikan kumalin.